Канал Алимы Шамильского района представляет. Инсанасул рекӀелъ кинаб бугониги чӀухӀи бегьулищила? Масала, бусурманав вуго, тӀарикъаталда вуго, ай лъикӀаб чӀухӀи бугищила гьеб, гьеб бегьулищила? Гьаб чӀухӀи лъикӀаб букӀунарил абулаха, чӀухӀи буго какараб жоха. Йиго гьагъадин ави нилъер мацӀалъ абуниги, шаргӀияб чӀухӀилан абулеб батиларо гъолда. Гьаниб аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иннама атакъаббалу ссалата мимман тавадагӀа бигьа лигӀазамати ва лам ястатӀил бигьа гӀала гӀибади». Дица бараб как, как бугоха диналъул хӀуби, кинаниги диниял гӀамалазул основной жо ккола как. Гьанже гъо как къабул гьабула абураб мехалъ, гьанже тем более как хутӀараб жоги, алда нахъбилълъун как гӀадин хутӀараб гӀамалги къабул гьабула абураб жо бачӀуна. Жинца как къабул гьабулила лъил? Мимман тавадагӀа бигьа лигӀазамати, Аллагьасул кӀодолъиялъе эб какалдалъун жив хӀеларалъун вугев чиясул. ТавазугӀ абулеб жо ккола, цинги Аллагьасе мутӀигӀлъун, цинги покорныйлъун вукӀинха, накабатӀи къулун, суждаялдеги ун, гьикъарабги бицун, малъарабги гьабун, цинги гьабе абураб гьабун, те абураб тун вукӀиналда абула чи, цинги тавазугӀ абун. Гьелъул гӀакс буго, цинги: «Ва лам ястатӀил бигьа гӀала гӀибади», гьадаб как дица къабул гьабула лъил нахъоги. «Лам ястатӀил бигьа гӀала гӀибади», гьеб какалдалъун жинца дир лагъзадерида тӀад чӀухӀи гьабичӀев чиясул къабул гьабула. Аллагьасе цинги тавазугӀалда, хӀелиялда балеб бугони, цинги дун как балев чи, дун гьадинав, дун додинав, дун гӀалимав, дун гӀабидав, дун загьидав абун диналъул цӀаразда, диналъул гӀамалазда, тӀагӀат-гӀибадаталъул цинги основной как бугелъул, гьеб тӀагӀат-гӀибадат цинги гьелдаса исхайт гьабулелъул, гьеб какалдалъун дир лагъзадерида тӀад жинца чӀухӀи гьабичӀи. Ай, диналдалъун, динев чи вуго дун, гӀалимав чи вуго дун, тӀагӀат-гӀибадат бугев чи вуго дун абун гӀадамазда тӀад чӀухӀи гьабичӀев чиясул къабул гьабула. «Ва лам юсирра гӀала магӀсияти», цинги дей гӀасилъиялда живги даимлъичӀев, как ккараб гӀасилъи мунагьалдаса табу гьабулесул. Гьеб табу гьабунгутӀиги чӀухӀи ккола гьеб. Жинца хадуб халатаб жо бугелъулха, мискин-пакъирасе цинги садакъа-хайратги кьолев, гьобол-гьудуласе вегизе бакӀги кьолев, гьоболги къабул гьабулев, цинги нух тӀад батаралъун бугев чиясе зарал бугеб жоги нахъе инабулев, гьади-гьадинал рицунго гӀодор щвезегӀанха, гьагъадиналъун ругел гӀадамасе пайда бугеб, хайир бугеб, цинги обществоялъе пайда, окружающая средаялъе пайда, жиндирго семья рукъалъе пайда, жиндирго цоги-цогиязе пайда, гьагъадин пайда хайиралде вуссиналда абула тавазугӀ, чӀухӀи гьечӀолъи. Цинги гъодинал цинги гӀибадаталъун чӀухӀи, гьеб жоги какараб буго чӀухӀи. ГӀадамазда тӀад цинги чӀухӀаби, тӀокӀлъаби рихьизари, гьебги цинги какараб буго. Гьединго жинго гӀужбуил авала жиндирго гӀамалалдалъун, же рекӀелъ бугелъун бугеб гӀибадат-гӀамалалъулаб цинги жинда жуго вихьиялда абула. Гьеб жоги чӀухӀи буго, гӀужбу абунаниги, цинги такаббур абунаниги, иститӀалат абунаниги, гъолда релълъараб цоги-цоги щиб цӀар лъунаниги чӀухӀи абулеб буго. Цинги, мисалалъе, нилъее кьуралъун бугеб дин ислам, гъолдинго цинги гӀелму, гӀамал, гьединго гъолда релълъаралъун бугеб цинги тӀарикъат, гьединго нахъе нилъее кьуралъун бугеб муршид, устар, цинги гӀелмуялъе кьурав гӀалимчи, гъолда релълъаралъун бугеб цоги-цо гьежал руго нигӀматал. Гъол нигӀматал гъоб тӀокӀлъи нилъее щвеялъухъ шукру букӀине бихьизабула, цогияз тӀад чӀухӀи гуро букӀине бихьизабулеб. Ва жив тӀарикъатчи хӀисабалда, цинги устар ккун, устар нахъвилълъарав чи хӀисабалда вугев чияс, как-кӀалде вуссарав тӀагӀат-гӀибадаталъул чилъун вугев чияс, цинги гьечӀев, жиндилъ бугев жо гьечӀев чияс тӀад чӀухӀи гьабуни, гьасул гьагъаб гьабураб тӀагӀат-гӀибадат къабул гьабулеб гьечӀо. Нилъеда щиб гьабизе кколеб дозе? Дозда цинги вагӀза гьабун, насихӀат гьабун, гӀилму малъун, цинги досе къабул гьабилесе вариантазе ургъун, досул психологиялда рекъаралъун бугеб насихӀат гьабун, гьадав чи тӀовитӀизе хӀалтӀизе ккола, чӀухӀаби гьаризе гуро. Кинавниги чиясе гуро, кинавниги жо кьоле. Цоясе цояб, цогиясе цогияб кьола. Цинги гьаб кьурав, дов кьурав кӀев цоцалъ къацандизеги дагӀбадизеги чӀухӀаби гьаризе гуро кколеб. Жиндир кьураллъе шукру гьабизе ккола, цогиясулъ батарасе гьелъеги шукру гьабизе ккола бащад. Дов агьлу тасаввуфалъул чи вукӀана гъов, гъосда гьикъун буго, мун щайила щибаб бакӀалда бергьунев вугев, дагӀбаялъеги, къисалъеги, цинги гӀелмуялъеги, мун гӀажамиявги вукӀун вугев хӀалалда. Гъос абун буго, дун гӀелмуялъе бергьиналъул магӀна буго, дица гӀелму цинги дунгун кӀалъалевлъун вугев чиясухъ загьирлъизе дов бергьине мурад букӀуна дир кидалго. Гьедин дов бергьине, досда лъазе, дов тӀувитӀизе мурад букӀиналъ Аллагьас бергьенлъи дие кьола Аллагьас абун. Гьелъ нилъее кьуралъун буго жоялъе шукру гьаби, гьеб буго тӀадаб жо, гӀелмуялдалъун чӀухӀи, тӀарикъаталдалъун чӀухӀи, цоги-цогиялдалъун чӀухӀи нилъее бегьулеб гьечӀо, гьеб жо нилъехъ бугеб жо, чехъ батичӀелъун вугев чиясе гьеб малъиги, элде тӀувитӀиги, гьезецинги рес бугеб вариантал ургъиги, гьеб нилъеда, гьеб жо ккола тавазугӀ. Гьеб мехалъ ккола нилъер къабул гьабулечӀо. Аллагьас тавфикъ кьеги.